ចេតនាពិតប្រកបរបស់អាមេរិកគឺចង់បានផលប្រយោជន៍ពីអាស៊ីរឿងវាទៅកន្លែងនេះអានេះនិយាយស្ដាប់នេះបានណាមែនឬមែនខ្ញុំលើកបញ្ហានេះមែនឬមែនបងប្អូនជនរួមជាតិតាមការពិតគឺវាអញ្ចឹងអឺរ៉ុបអាស៊ីក៏មានដែរយើងត្រូវធ្វើម្ចាស់ទឹកផងអាមេរិកអាស៊ីអាមេរិកគេសុំធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះគ្រប់អញ្ជើញពួកអាស៊ីទៅតែពួកអាដៃខ្មែរប្រឆាំងនៅក្រៅប្រទេសវាអត់យល់ពីនយោបាយរបស់អាមេរិកទេវាបែរជាកាន់ក្បាលមីក្រូស្រែកថាដោយសារដូណាល់ត្រាំស្អប់ខ្មែរ បានមិនអោយលោកហ៊ុនសែននឹងទៅជាន់ដីអាមេរិកអាល្ងងហើយភ្លឺម៉េះមិនមែនអោយមិនមែនបិទតែកម្ពុជាមួយទេគឺបិទទាំងអស់រំលាយចោលកិច្ចប្រជុំបណ្ដាប្រទេសនៅក្នុងអាស៊ីទាំងអស់ឥឡូវសូមស្ដាប់សារមួយសារនេះគឺជាសាររបស់ប្រធានាធិបតីដូណាល់ត្រាំគោរពផ្ញើជូនមកជំរាបជូនក៏ដូចជាសុំទោសសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីដោយត្រង់ជាការចាំបាច់ជាសុជីវធម៌ការទូតដូណាល់ត្រាំមិនមែនត្រឹមតែផ្ញើលិខិតនឹងគោរពជូនមកប្រមុខរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាទេសារនេះគឺសេតវិមានគេបញ្ជូនគ្រប់បណ្ដាប្រទេសអាស៊ីទាំងអស់ឥឡូវសូមស្ដាប់ព័ត៌មាននេះសិននេះអាដាមដូណាល់ត្រាំប្រធានាធិបតីសារ៉ាមរិកស្ដាប់ផ្ញើជូនសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីជូហ៊ុនសែនរដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាកម្ពុជាភ្នំពេញសម្ដេចជូលរដ្ឋមន្ត្រីជាទីរាប់អានខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះការទទួលយកការអញ្ជើញរបស់ខ្ញុំចូលរួមក្នុងកិច្ចប្រជុំកំពូលពិសេសអាស៊ាននៅ Las Vegas រដ្ឋ Nevada ខ្ញុំបានទទឹងរង់ចាំឱកាសនេះដើម្បីជំរុញភាពជាដៃគូយុទ្ធសាស្ត្ររបស់យើងអាស៊ានគឺជាស្នូលនៃទស្សនវិស័យរបស់ខ្ញុំចំពោះតំបន់អណ្ឌូប៉ាស៊ីហ្វិកដែលបើកចំហនិងសេរីហើយប្រជាជនអាស៊ាននិងសហរដ្ឋអាមេរិកប្រមាណអូសំទោសបាទអរគុណនិយាយលើសបាទមិនមែនអាមេរិកអាស៊ីទេមែនអាស៊ីអាមេរិកទេអាស៊ាននិងអាមេរិក10ប្រទេសបាទសំទោសណាឥឡូវស្ដាប់បន្ត1000លានអ្នកត្រូវបានផ្សារភ្ជាប់គ្នាដោយទំនាក់ទំនងសេដ្ឋកិច្ចរឹងមាំនិងមានតម្លៃរួមជាអកុសលយើងត្រូវតែពន្យាពេលកិច្ចប្រជុំកំពូលនេះដោយមើលឃើញពីហានិភ័យជាសកលដែលបង្កឡើងដោយការផ្ទុះឡើងនៃវីរុសកូវីដ-ថ្មី2019ខ្ញុំជឿជាក់ថាយើងទាំងអស់គ្នាអាចឯកភាពដោយផ្ដោតការយកចិត្តទុកដាក់របស់យើងនៅពេលនេះលើការសម្របសម្រួលការឆ្លើយតបជាសកលដល់ការពីនៃធនីសុខភាពនិងសុវត្ថិភាពរបស់ប្រជាជនជាតិនៅពេលដែលយើងប្រឈមមុខនឹងបញ្ហាថ្មីនេះខ្ញុំមានមោទនភាពចំពោះភាពជាដៃគូរបស់ប្រជាជាតិយើងលើបញ្ហាជាច្រើនព្រមទាំងបញ្ហាសុខភាពសាធារណៈក្រសួងសុខាភិបាលនិងសេវាកម្មបម្រើមនុស្សរបស់ខ្ញុំបានតាក់ទងជាមួយរដ្ឋាភិបាលអាស៊ានផ្សេងទៀតដើម្បីចាប់ដើមការសន្ទនាស្ដីពីយុទ្ធសាស្ត្រដើម្បីការពារប្រឆាំងនឹងវីរុសកូវីដ-មួយនេះយើងមានអ្នកជំនាញការជាច្រើនដើម្បីត្រៀមជួយនិងបន្តផ្តល់ជំនួយឧបត្ថម្ភមជ្ឈមណ្ឌលសម្រាប់គ្រោះពិនិត្យនៅការពារជំងឺរបស់សារ៉ាវរិចមានវត្តមានយ៉ាងសំខាន់និងមានប្រវត្តិសំកាត់សារនឹងបន្តិចប្រិមត្តបើសារខ្ញុំក្រឡេកឃើញក្រឡេកឃើញអាខោនមួយឈ្មោះហៅថាសោភាសោភាគាត់បានសរសេរថាតែគេបង្កកទ្រព្យសម្បត្តិមន្ត្រីខ្មែរដែរតើអរគុណណាស់ដែលបានខមមិនបញ្ហានេះខ្ញុំចង់ជម្រាបបងប្អូនជនរួមជាតិថាហើយនឹងសួរទៅលោកសោភាសោភាឈ្មោះបរុសផងណាសោភាឈ្មោះដូចមនុស្សស្រីមើលលោកសោភាតើសហរដ្ឋអាមេរិកនៅពេលនេះបានបង្កកទ្រព្យសម្បត្តិមន្ត្រីឈ្មោះអីបានប៉ុន្មានលានដុល្លារហើយវាគ្រាន់តែជារឿងនៅលើក្រដាស់ទេ
na lok sao phía chia tí rọt àn men rư môi con mình men công chết tay sò xê tới tại tam tan ở miền sạch chắc nâng dứt để thỏ phong mà tôi lần bảo đi mình toàn miền sa hát rất ảm rích ảy nà bạc cá thà bán bằng có trọc sầm bắt rồi bỏ môn trái khám ai chú bố co chú bố kho xong bay tại môi đồ la nơi lao tê dương ách toàn tại tôi bàn tê mình ọt bánh hạ này bây vật chẳng sống cùng ai miền cá phong trở lòng bánh hạ này vì nẹ tặng ọc này trời tại tam đàn sắp hiệp ca này dụ bài ca bò rạc tê rồi bó Campuchia tư nâng bị phục lộ ai bán cho bà lò công bà plì bà plớ tờ tam bố ả đánh bà chăng ai sọ ok à lấy xong sạp bánh tỏ chị trả chân nắm nâng nông bà đào bà tê ả diện nâng cân nạp bơ đà dư bánh to thua ca nghĩa đòi bằng chè nơi hợp mà bà cháy to tận nâng ca ở dưới điện đảo nây bởi rưu cô rần ná cách xa hạ bà bà ca rồi viên bà chìa chuyện dưỡng nâng bằng hai thêm tiền nây cầm lắng đầy hiếp trên đầy cù dư thật xác đo từ lúc tình lý ở bà chìa tu bây chìa dưỡng trâu tay phần dìa bê lực cây phì chung cầm bùl bì xe ni có trông ca nghe đà bà dưỡng riêng chậm nơi cầm nứt bà đuôi bắt đầu chìa chẳng đập bây bằng hai ông bì trong đất thông đầu ở viên bà tì ở bà chìa dương nơi ta đã ao được nào cả nếu cao bị thi chỉ cho rằng nơi cao bị thi thông thông tầng đi hai dương nơi phải đâu nơi cái là được tập hiếp là bởi ai đang quát cùng rô cao bị thi tại ổn nút nơi không khai khả bục không biết chúng đưa thả thân nạn đặc lòng ở diễn nơi ai có phải chung cách bị chung của phụ bị xe đi là vĩnh nơi phụ là nạc quốc đọc lây khả bục đi xôm sắp bạch đại chủ tự tu lạc ca của rút rốc an và xe mọc xe mạc ổn bị khả nhập nó nếu khía trong bàn chọc rồi bỏ lúc Donald Trump bài chìa Pô thà quát à lời nó cứ thác khang àm rách bài chìa sẵn khấm khang phía kia à diễn dương đọc bà tên đi nâng riêp chóm căm vị thi cách bà chống à diễn àm rách vì tớ chìa rung ai kháng à diễn nâng ai thua chìa mà chạc tẹt ở bình có thả bàn bà sân chìa khăn ông bê nát đá à Chris Coburn cô là nà nắng vía bán sạch bòi hỏi chân là không phê đi tôi cho mang cho miệng bong phô chân và thiên là bó tạo bò dưỡng cử tao mà ham mất chân bất kỳ bán chua dưỡng ở vậy là cứ chua dưỡng thông thiên nha bong phô khơi xẹp nơi phê đại dương bắt bong y bị ê trong bọc phê phía rồi chân bạn sẽ tha nè mày à cũng phay á mà phay phía rồi ắt khó lấy chắc bắt tao ót có cũng khó lấy nè ní cứ chia ca lướt tức chất rồi bỏ mất phép nó không đồng bán à gì rồi bỏ dường xong bây tao phải tế chụp bồn có kê con trô cô lì dô bài đất nôm rồi bỏ đi là tháp bị bà dường ắt miên cái bài tì khi ông bán lướt hai bà nghĩa vớ ta lắp tờ rương EBA vinh đu bọc ôn thật lọc bán ông phục bài bà dương thật lọc bán phải dụ bọc ôn nói thá xa hạ cung bà rộng cắt mà phây phía rồi đi vì cứ chia bà nông đỏ thông mùi xong bông lưu các ba là ràng xì dạy nọ tì nè về tờ dạy kháng ràng xì khang khám bè bà chăng nơi kreo bà tê cắt đau kreo hai nâng phép bà ra chơi rồi bọc luôn thiệt bật bố kê bàn prăng sài ổng bò cò tới chắc cò cút ở rộp ai cắt EBA bì khám bè mà rồi phía rồi tại EBA kì ọt sạp bộ viê tê kì cắt chỉ lẹ cả nặng cả tút cắt ai ta hào ta cắt nó cầm ai ta ọt hướng viên nơi cả lại nè trong bán thuộc bán chủ nghiệp bằng ổn thả ở rốc môn nâng cắt ở vây môi bị Campuchia
tí mùi trời mơ tức mục ASEAN. Tí bì Europe trời mơ tức mục mà hai dạ chân. Tí bầy Europe chăm bách trời tại mơ tức mục rồi bọn này dụ rầm tay hồn sàn phòng khiêm thuốc bàn bồn chân miên bằng bồn nàn nơi chăm bàn đại tì. Nè vì phía là dấu bái, nè lên là dấu bái không Facebook to cả miền phía bà cót này dùng. Chắc bà lo, miền hát miền phòng. Anh đang viên chậm. Anh lấy chậm chậm ở bóng phố đạp. Ông Pi bà nhà ca túc cắt chỉ môi nâng vì risk corona. Rừng đi admin tẹt tôn ấy cho mỗi nâng EBAT. Xâm đoát như vô ra một trầy, lộp miền ca hát nơi khá lăng nà. Bà nhà nhiên là bỏ lộp. Lộp bằng chia cướp vì sai tiền ốc. Thơ dạng nà. Đã bây túc cắt cho mỗi nâng à vì bắt vì rích cô rà nà nâng. Mà dạp bê là vì cả bà nhà nâng. À lời đi chấm con tài lược. Chúng ta mùi thì ai bọn ổn bản đằng cứ bà nhà thì nế kia. Thì nế kia ai lớn đi trở bà cho mốc chỉ môi nâng ả tệ thị chân là bọc luôn. Mi cực, mi cơ rành và thốc tốt nhằng thông. Hát ấy bàn kia chông nhằm dễ đằng. Xong bây ta câu là bọc nhằm. Xong bây ta rút khuyên toàn. Đại bàn cháy bạc bi thị nế kia. Các bạn đã chụp vị bắt corona này, ở lâu này. Các bằng vấn prạc, tiếng ca prạc, tiếng phái đàm. Trời bạn prạc bụi bị kết sân giá để luôn bán bắt mẹ đáy. Chỉ mỗi nâng thần yêu kia ổn thật hỏi. Chẳng hỏi tư bí ra ta phải bán lúc đăng sốc túc là bác bụi dương thật ổn kia. Lúc bán thơ sẽ cất đây ổn piêu niêu. Ôi thần yêu kia chết. Có đôi chia màn đá micro ở ranh và thọ tiền lái trời thơ ca ấp mụt. Ấp mụt. Công phát đáy dọt đáy, công phát chương dọt chương. Bị bố thần này kia kê thơ tạm chấp áp, kê thơ tạm cách sân là già. Rồi viên nẹ tự chạy prác, nâng nẹ bà đòi prác ở kì chạy. Tại cái sự thất nâng khăn ông sở than là phiếp à sân nây với rít cô rần à. Vì bác sẽ tự cách viên màn mên thấm phá sọ khám ai à ná. Vì bác tu tiên bị phục lộ. Đôi chân này hỏi, dân khơi thà, lúc miên phiếp chứ lưu vây khẳng nạ. Né, sớp chứ môi nâng chân, nó chẳng cắt đau. Và thiên là bắt nâng châu khổ này, sớp chứ môi nâng chân có chui dưỡng. Né, nè kla tơ tháo là lấy châu mà phẩm pơl. Cả bà ra, pơl cả bà dạ dạ. Nè kla tha nó, mẹ phẩm pơl lê, pi tấn dọc. Cả bà lô, mau tiết chim tham mẹn bèn thẩm bánh nâng ấy. Nơi miền tiết lớp bị bị tấn đọc năng ai mà phê rưu xam sắp này bìa. Bị bố ấy, bị bố chân bán này dây thả mạch. Chân bán này dây thả. Chân. Tốt nông sạch thang là Việt Nam ở đời. Chân trở tại chui một Campuchia. Tam tầm râu ca. Ôi, ọc chán hả băng phong. Dương chân bán ấy, dương khóa khát ấy, chân chui tiền ọc. Vậy ơi vì ớt sẽ cái đấy cứ đơ cả lại nâng. Bạn bốn vô lấy. Em lấy đi dương và chôn bốc nâng. Ất và thô thiệt đàm. Chân bọc bào. Ất ai sẽ tiệt. Ất ai bắt bóng càng như là bọc bốn càng mà cổ. Khi nhé. Anh nâng nghe. Cái chất là ồn chân rồi ấy ta không kế tiết anh chẳng lại vậy. Ba anh trai côn tầng tô ai sẽ lát. Tớp chìm mà nung. Hãy bà tha dược bánh chạy côn đằng tô. Mình đánh sẵn lạc tê. Dương mà mình chưa mình đốt tê kẻ hai ta sắp đây là chan. Xong bây tài cháy. Cố. Sắp đây là chan mà chúng đốn có viết chết sqoa mà chá. Đăng côn đằng tô đây. Vì miên ta đây là chan chẳng rây mà bảo phê tiết thôi. Đại viết ắt. Viết ắt dướng lắm. Viết ắt dướng lắm. Viết ắt đang ả ná chỉ mất ả ná chứ sợ trời. Mà nước dương á bóng bóng á bình ai dược bánh cháy mất hơi nâng sạch trời. Ất bàn thầm thử thì cứu thân nặng xâm rạp luôn ai. À lấy xong sạch đắp ẩm phí đồng nâng lõ rồi bóng tình yêu kìa. Nì.
Sẽ đây thay cả rùm nay sẽ mạc cùng tên lý kia này cặp chí nâng sẽ mạc cùng micro hạ vật thô cặp chí vì thiên đại ca ca phía phá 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 bắt đá bóng bí ca rí rí đá chia sẻ cỏ nay vừa rút COVID đọc ra buồn sẽ mạc cùng tên lý kia cặp chí nâng sẽ mạc cùng micro hạ vật thô cặp chí số vật thuê ca quân trở nâng thiên đại ca phía phá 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 chia ác với chủ biến bà đa bóng bì kà rí rí đá chia sẻ có nây vi rút COVID đọc rộng buồn đã bà đã trình đào tình đề kia chiếc đề cạp của chí nét thay tì pram khai bình nê chân nằm phía qua mập hầy vì thế này kà kà phía tà đi hồ rô miền mùi lương các chật đo sma chất sma cung áo bần to bắt đo ăn tiền đo bởi say át tập hiệp chia bởi xe châm phua á chi vật cỏ nay sẽ tha kì tê sầm nạ tê sẽ chó sầm nòng vì chân đạp con cạp đế nâng phần lất sẽ bài trừ đã bây tình đi nó đã tạp hiệp ai chi vực cao tạng đủ vì sẽ mà chắc sẽ mà cung quốc bây đất xa hiếp tuân phường nâng phần đất tam là tạp hiếp cho sự đấy nâu ca đọc sẽ lại bằng nổ dứt dạy đã bắt đá bộ phì phó phá phó virus COVID đọc bằng buồn bây sẽ mà chắc sẽ mà cung tạo bằng to tam đảng nâng đạc chênh vì thế này cả ca phía ca rí rí đá nây virus COVID đọc bằng buồn từ lưỡng bộ cơ lực nâng tệ đề chuẩn đã bây tình đi ở bàn để ra tạp hiệp bật bật cả và đã bỏ cửa xa tình đi kia nâng ra bật thụ chìa bỏ cắt đầy. Sẽ mà cùng tình đi kia để cặp với chìa nâng sẽ mà cùng micro ra bật thụ cặp với chìa có sống dụng ở cả này ở biểu điều đó sẽ mà chất tăng ở rùm miền tình đi kia bên địch tình đi kia ai kia tì cửa xa micro ra bật thụ cửa xa ở đất tiên cho nó bật nâng cơm hôn cắt tệ xa nà gia ra bật thụ cho rùm ăn vọt với thiên đại ca các viên tân đi đã bây các bản thoi phá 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 chia ra ta hết cơ đôi chìa chùm rùnh cầm nà dân tình cây chết bằng thay tiền bằng thay em lưu với thiên đại ca các viên khả lử sẽ mà chắc sẽ mà cung tiền phì có bàn được cầm phung cho rùm chùm môi rí dụng thịt bà các bộ chìa nông cầm rùm xã hạ hệ ranh tập tiền trông trông xã cơ địa thuần tốt nâng bật chùm ta bật dịa cầm xuống dân tình cây nâng hệ bật thổ cầm rùm đi nâng bắt đầu tuân không ạ tra cả bạ xong rung đó xa kỳ thuần tôi nâng bật chung nơi cặp của chí lưu vi say ạ tập hiệp hai đã cử nâng chạp đọc đá cá nâng bê chạp chạp khá bốn nỉ thay chẳng mô đôi khai phá cún chân nằm cổ ai kỳ xã bộ đồ xã cà rai bí bón bà mạng hông xa bầy ở rít thịnh phương bánh ngay tìm bật buôn khai mê nê chân nằm bí bón bà phầy bạn nít cứ chí đầm năng lõ xâm rắp và chí bộ rạc mai dương đài là xài phó tuân chạy thần địa kia trong chùm riêng tư à có ôn lòng để tăng khuôn ảnh để chắc tăng khuôn ảnh tha chia à kẹt nề dụ lòng thì vì anh prap cho mùa ảnh tư nè à lòng tôi rồi tôi ảnh cũng đặt mà nè xa ca khám ai nà mình thử thì anh cua tại tay tăng khuôn ảnh tha à lòng thì vì rồi có ạ kẹt này dụng lòng thì vì thầu. Vô lẽ. Bà. Trong chùm riêng thà, bà sân chìa à lòng ảnh. Sao xe mốc nữ xùm nú xinh xinh đã chạy tôn tờ nâng. Bà nhà hà sẽ tập kết cái đấy. Chạy tôn tờ nâng rương vì risk corona cái đấy. Dương đang cháu chùm ảnh. Tại bà ảnh sao xe mốc. Khân ông này, còn tài chế, bà mát, màn tốc bằng áp, đó, rì ra thạp bì bà Campuchia, dương sống, tốc ở cả ní, ai bây giờ mất, quát chuyện nét, xoay tốp, mà reply chuyện mùi năng comment rồi bỏ anh tờ chọc. Ê lời đi, khi ông mơ khơi thà, comment rồi bỏ anh bán sở xế, nơi xùm nùa mùi, thà trăm mơ, và thốt thiết đà, mực đó Campuchia, ta rung chắc, nơi tẹp xua, nâng bất rung chắc đại tê. Hãy anh bán thật xe bật thay anh thà, bà nơi tệ bật bộ anh chỉ cái chỉ khi đi hỏi. Ok. À lỏng. Có mền bật anh chăm mơ tặng ọ khả đi. Có tốt như dạng nà. Bà sân chỉ chân. Mình ai chui ở dương, đồng nào ca mùi rôi phía rồi. Bạn dàng hỏi nà, có dương bàn mùi chùm này thông đài. Anh ách mơ bàn.
tại dương sẵn khâm thà chân. Nâng thư ai rôn chạc rồi bỏ dương, mình bắt lời. Thư dạng nà, thư mạch, cao ai bê bắt bằng chóp vị bắt vì rít cô rà nà rùi à lòng. Anh chạm mơ mơ à nà chạy, à nà mình chạy. Sạp toàn đại tì. À lòng à, anh bà đà lệ anh ở chế. Mơ sạp hiệp cá nà dục bái, nực rong bà tì. Anh miên bàn đăng đại tế thà nơi bà tế Việt Nam, nơi bà tế Thái, nơi Singapore sắp tài rộng phá bà bò kịp bắt tài rộng chắc đôi khỉ đòi xa tài khoa và thọ thiệt đám chân. Ở lời ní chân nè cứ anh á ớt đó vì ớt kê ớt khó bò lê kịp bánh chú đất và thọ thiệt đám đại miên là không stop chắc là bỏ kì rung một cam của chia chia lẹt khả năng bị xe anh vô để ở đôi chân này hai thưa ai bằng đa và tên là không làm bọn này miên ca ác on spon chất chỉ môi thằng chân anh nên mơ khơi chẳng bắt đi đại tì cho bày mật bình mơ khơi chẳng để ở chồng lước ở tia ho tại môi cốt cả là này bảo tê Việt Nam nơi chốt là bon dương này ai Việt Nam bắt rộng chạc chiếm phẩm phân rồi. Rộng chạc nơi bởi tế Việt Nam. Xâm rách bắt chiếm phẩm phân rồi rộng chạc lòng. Số ấy cho bà ấy đang ớt. Vì nè. Bởi tế Việt Nam hạc bay đôi chiếc cổng phung bằng chanh nơi ạ cắp và kê để giá khó bị bỏ ở đây. Nì dì ai khơi mà mắt hạc đôi chiếc cổng phung trần nàng chỉ môi nàng Campuchia. Dạ bà ở chỗ bà. Nơi bên đây bị bắt sẽ tự kích. Các lãng nơi bởi tế Việt Nam á. À mà rách ớt ban chui bởi tế Việt Nam hối. À mà rách ớt miên xa mát tập hiệp. Rung và thốt thiệt đau mà ai bởi tế Việt Nam bán này. Anh bèo bà ở chỗ bà ấy. Nơi à mà rách bè này. À lâu ấy xua mơ. À lâu ấy bên đây Việt Nam ấy. Chụp bị bắt khoa và thốt thiệt đau mà. Hãy bắt đầu hỗn trả đi ạ. Anh xua ấy mơ. Xua thả em rách chui Việt Nam bán ấy. Ất bán ấy. Ất bán ấy. Mên rưu mên bây mật. Anh nâng lên cho mà lòng tích. Ở bây đang prăng. Anh ấy dương thì dí khăn ông lẹ cả nạ. Hai phó trâm trời chạy sát anh cứ viện chẳng. Anh tớ hiến chê. Tớ tu score. Cả phật hai trăm anh mà chanh. Mà tăng luôn anh sẽ nhìn nào sao ta kẹt này dục lòng TV. Ok. Anh tăng ấy cả tăng hướng bỏ anh. Anh xong nô rồi bỏ viên mùi tiệt. Ta miên tìm xa một bì nà. Miên khó áo tại không miên mà nô bình chia tình. Anh mạch đằng. Anh mạch bàn thì anh đằng. Anh xua anh thích ở lòng. Bóng ôn chân rùm chiếc khó mai. Đã là phải chăng tiền lại. Xua sân. Xua thả anh miết đăng à mà phây phía rơi. Nâng vì miết bà mang bốc thần đinh ớt à lòng. Đại kỳ cắt y bị ê cả vật cháu lắm à. Bởi anh mình đăng tê. Anh tự bác mình chi nâng cùi mơ thật. Dù lệ. Miên tài chiên sai sắp bốc tê. Tại tụng ninh đầy non châu tới giả cung ở rộp. Miên đó tờ rộp quán mốc ấy đó. Bà là ngôn chân tê riêng so với anh nào ổn nà. Bắt EBA. Mình men bắt tiếp xa lao ạc ôn. Bà phải ở chỗ bà chân đồ mong thư. Ní xâm nàng hơi. Theo bà ở chỗ bà. Dương trăng dây hưởng mùi bằng bồn. Khi ông nơi tại sát đài. Bà sân chia sầm đách này dụ. Lột bàn. Anh chơi anh tới. Chụp cho mùi nó Donald Trump. Nghĩa thay thì đọc buồn. Sẽ khẳng sạch nâng. Khi ông rộng bưng. Kết tục thả. Nì dô ra bàn trầy. Hôn sài. Lột bà cắt chia. Nâng ai sân áo xong ở Donald Trump ấy. Chuối
chui cầm măng tinh vô à mà phây phía rơi để rốc cắt chào lưng phong bè bè chứ ba chưa chẳng ọt tại dương sẵn không thả chẳng tu chia mình bán chụp toàn cái pê phát bắt vị bắt vì risco là nà đi dương chưa thả thiết ra ta bị bán Campuchia có đôi chia sắp hìa và lịch cho cam không ai dương trở tại rốt vị thi đàm bay bằng chỗ giả rốt ảm rịch bắt phía rốt và phát phía rơi đại ở rốt ai bằng phun đang non tranh ta ảm rịch mạch bằng phun tao che mở chứ họ nâng cứ bị xe nát bài dưỡng ai thừa bản chứ hình chăng để ọt nẹ chùm nôn chẳng lại phía diếm khả này làm thầy sớp bê đại nè chùm phở biết á dưỡng để ổ xí dưỡng thở chết đắp ảo ca ảo ca ni cứ chia ảo ca đó là ổ bọc phót rô viên Campuchia nâng ảm rịch nhờ bà tàu chè hai tay bị bố khả nông bê thamay nha sầm đách nhờ dô rầm tay hôn sáng bàn sang cân là sầm bắt mũi đỏ thông thình đại thưa ơi rùng chui chết Donald Trump Trump chia bà thiên nhiên thấp vật đầy xã rất ảm rịch ai kết mơ tới nếu khả nông bà bọt tế xác là bà bà tế Campuchia tạo miên đại bà thiên nhiên thấp vật đầy ảm rịch ai nà đã xa xe xa xa nâng đăng cun đó là bởi tế Campuchia đại ọt ọt miên tê mên đấy bọn bọn mên rừng mên ọt miên Donald Trump xa xe trong Twitter xong xa xa Campuchia đó xa xa xô thả lấy xa xa Campuchia đó xa xa vì miên à chết chứ liệt à khmênh khmênh thang bạc và trang nó viết chẳng nền thì tiên viết bằng play thẳng trẻ trong lứ lại sổ về rôm trang à long nó chỉ đào viết thá ứ không chè tha ta sơ văn Donald Trump mình bên sao sao hôn sáng này mình đăng côn hôn sáng này sao sao Campuchia rồi sao sao mình thả ai phơ đấy ba sao sao Campuchia rồi sao sao bà đăng côn Campuchia tàu sát sát số tạc Campuchia bà cho bà nó đặt non đòi nà kê mình đặt non đòi thì vô làm tay hôn xa ấy à là ngôn ngoại bánh đăng cầu viên mình vô đài viên chẳng nãy nâng Donald Trump so sao xâm tách vô làm tay hôn xa hả hãy đại lưu Donald Trump làm lập cho bùa ràng xí ớt à hãy cứ tập bên này tới vô lời mình đại tê à tê kê ắt đại nấp chmu về tê à vậy kê thơ ca nghe chỉ mùi hôn sen à lời mà nhớ tôi xa mà nhớ kê ắt đại ắt mẹ phi nhà mà ở ràng xì đi kê mình đại và bố là ràng xì tới phải chôm với à là bao cho còn bà phơ bê mình ắt à anh nâng dây khi này ôi về chắc ba lo chẳng tâm bong thôi. Ừ. Ok. À lời dương này dễ em bị rưỡng phá lạc bọt. Mạnh mạnh nít trong bàn lược em bị phá lạc bọt. Trâm nữ sọc máy, cặp bóng sáu, xìm riếp, nữ cặp rung bình. Dương lược phá lạc bọt ở rộp bó bà tế Việt Nam. Có bần tài. À lời này, à lòng à, anh xong phải hả vậy? Ở trong bà mùi dịch ta xong bây tay có rê khẳng thơ bông, có bông ra chứ các bạn. Chỉ môi nàng Paul Papal Robert Veris Corona nàng đài nếu anh mạnh lực bị hướng Italy đi à lời đi Italy đặt mà nước học sắp liên nè châu khá nông cảnh chót bà ca hà xoan bà ta hai nơi bè ăn chá lòng là hốt đau tư sắp hìa tấm nàng hìa bà bè ăn anh sang sai ra rằng xí cái bông thầy chlo ngài với risco rồi nà nó phong co mình đặng à lấy trong trắng chun po là miên ai bong bong đắp cầm áo dương chết cái tăng bạn mau bị khmai dương á ta mơ lắm mau bị sầm đai thì vô rằm tay hôn sai nâng lục ắt bắt chương dân ho lục ắt bắt chương để vi lục ắt bắt ở đây này
xây ở đây nha chun chiết bò là tê ắt bắt chân mà nói châu là ban thì dương rồng phò pa pò mẹ đi à bà tê đại bắt chương ho ha vì chân tới bà tê kê đó nha Việt Nam nó bạc khăn trên khmer đi Singapore nó bạc khăn trên khmer đi Philippines Thái bạc tăng ngọt Korea đôi khi nè các bài một chân nó con à lấy snap á nè Lục Lee Jae Hun đã chia một chiếc hộp nhìn thán sạch án khăn ông tì gồng xe ủl tha chế tu tử hàng lốp mê nà tết ở chuồn tràn Bố yêu y tình thế Chế tu tử nâng rõ thay bảo hóa hộp nhìn thán khăn ông mê nà tết ở chuồn bình hàng Bọn tay ở lời ní đầu nhạc khăn sạp hai cư khăn mê nà tết ở chuồn tì Ní cứ chia vậy đại hộp nhìn thán phía tràn khăn ông bảo tế cổ rừng tế bốn chúa bảo tế đòi xa mà lúc chưa dìm sạc nơi tại khăn ông tế đồng bây cùng ôi chlo mê rô corona thamay Lục Lee Jae Hun mà chạy thà Ní chì lực đồng bông hai khăn ông chì vên rô bọc nhóm đại ca lụa bàn thật lạc cho khăn đôi ní để ai bàn đàn mô bì bánh hà xe được kết rứ có ai bàn đàn mô bì bánh hà cho người chlo Còn lấy ai chì bà cam tối cùng bông rôn Paul Pah Paul khăn hàng cluster đã bật phía tay mà đòn Nè xe rây Kim Chun Hoán mà chạy hàng phá ca mùi cần lấy như vậy thà Khmer nào nào mà nè tìm cà tê Ở lời nít khi nhóm mình ai cho đọc lối đầm bậy bằng thay chua hàng bàn lời Khi nhóm ta được chạy lối Bọn tay khi nhóm mình cho bà thà vì ai đầm nào cá là ổn một tì Khi nhóm mình toàn miền đầm nào sẵn là lời tì Tiếng ai chi và cam tối tay nhưng thông đồng Sao tệ rộng ca bạc bó đời xa mê rộng nì Rộng chạm mùi chùm nuốt nơi cô rừng thơ bồn Bạn bất bật đo hạ xón Đại ách đời xa rương mê rộng nì Rứ co đời xa khoa cư đương mặt lắc thì trần Mê rộng nít bạc bó tiền ca cột cung nâng đầm rời cả Lục Vũ Sọc Chín Sátracha sẽ tích cách nấy sẽ có vấn đề lại một nhóm chí như vậy thà. Cả chú lòng riêng đàn này mê rô nà mùi chỉ tụ tớ bác bó tại phần này đầm rời cá đòi xa mà nút bằng thoại cả tình vận tay khăn ông cả đàn này mê rô khô rô nà thầm mây nhìn vĩnh vì có bàn bác bó tại phần này phần lật cám phòng này. Chú lòng tỏ tên nâng bánh hà mê rô này. Cô rê gần thứ 4, bàn bó cá cần chọc thả với cá lực thực chất trong nguồn chất đọc bọn liền đồ lá. Trong trầm năng mới thiên là cá xe tiệt. Đồng bây ai ở chi bà cam nền lý ách chay bóng nó không cá bạc tiệp. Lục Lee Jae Hun mà chắc không hôn tê xo mối bên chạy thả. Khuyên nông nà mà nét tu ra xa bầu tê. Nhưng mình chạm bách nhì dây đò cá cọc đầm nà cầm sàn phòng. Rọt thả với bà thả nà bắt đò cầm chay bằng toàn. Đôi chân ếch nhông mà rong chạm mờ. Sở bê mê rục nì bằng to cho lòng riêng đào. ប្រទេសជាច្រើនប្រហែលនឹងជួបប្រទះបញ្ហានេះនៅពេលឆាប់ឆាប់ខាងមុខពីរដ្ឋធានីវ៉ាស៊ីនតោនខ្ញុំភីសុភាដា VOA ឯលឺទេ ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់វិទ្យុបាយ័នប្រិយមិត្ត Facebook ប្រិយមិត្ត YouTube ទាំងអស់គ្នា ឯកសារបញ្ញមិញនេះ Công tha ta sẽ văn dô phê nhu dô mà chạy cư VOA Xong lên sai rồi bó xa rắp á mê rịch Nó như vậy đều chụp bà Hãy công kết thăm đừng xảy ra ta sẽ văn Vì dô ta phê nhu dô sao thì dòng rồi bó hôn sai nó dô mà chạy nó Công snap vi ở đây Khăn ná có anh chạy đây Hãy khơi thế À lòng Châm đất ngồi tiệt Đại dương khi nhóm xong chùm hiếp bóng ôn chùm rùm chiếc tầng ọc này ai bị cha rà ná đôi tỏ tờ. Rương cả rà này đại bóng ôn mà chùm nôn khăn bạch chẳng. Có tên tệ lược thà tu chỉ chân chui khám ai đo cầm rạch nà. Tu chỉ chân chui bác rung chắc khám ai dương mình ai miên cạc bắt xong bay tệ môi khỏi đòi. Ta đê hơi vô từ lúc ai nè nè Ây da Chẳng mất nít chăm xóm nì dít đôi tỏ tử Hơi dừng rùm kích tầng ọc nè Ta trầm trớ đá rư mùi có minh trầm trời Nơi khăn nông sà than nập hiếp còn bung tại vi vụ Vi bát vô rít cô rà nè Pê ni Vi mần mên chuốc bà tê Chỉ mùi nâng bàn đá bà tê Đai chỉ nẹ phà lật Tại bà nọc Mình mềm thì Nẹ đại rôn cửa bất bà cót cứ bà chia chết nơi Ảm rích Cứ bà chia chết nơi xã cung ở rốc Đại chỉ nẹ pra xâm liếp bằng bẹ Ốc bà co thằng lai thằng buông Bà chăm chỉ vất rồi bà kì Có khóa đại Mềm ọt
đôi chân nó ăn bơ phải được bao dương sống thua ca san để than đôi tỏ tử ơi tại không ai giúp đê ban phẩm án ở rộng vô tỏ hỏi sợ ai nâng khăn nông là giá phê khai khẳng mục đi xã công ở rộng nâng đọ do à mà à phì nây mà phê phía rồi đó nè đọ chanh tiệt đồng bây ấy đồng bây ở Campuchia dưỡng nha đại phần lất bán nha rung rồi bỏ pra pra do tập cốt cung đồng râu ca lơ tìm xa ở rộng phê ni nâng phê kháu ý nha nia rồi đâu cao ý nia tao bỏ chia chân ở rộp nâng khóa say bở bẻ khá bà tê Thái tớ bất hôn chạc bà tê Việt Nam tớ bất hôn chạc Philippines Pakistan bà tê xem tiết sắp tẻ rộp phó bà phó bất hôn chạc hai bờ miên tạc mai dương để ách phải lật bàn công phây bọn phô ôn con khu môi chẳng lại dừng lướt bánh hà đi. Ok đại tì. Xong hai phó lắm. Anh đang bình chẳng. Mà nụ nơ ở rộp. Rộm chạ nơ ở rộp. Ất miên nê, Ất miên kì bà cắt đê, cắt ấy tê, Ất tê kì rung chăm tê. Dô bị tìm xa ở dì dương tới đó. Hay đó là tìm xa ở dì dương về rộng cửa. Chẳng không ai dưỡng ai tận áo cao bát được chết bánh hà tìm xa khi ông kết thả. Ất bánh hà. Anh dô tế. Bọn bà ôn chân rùm chết không ai tiền lại. Rùm tiền à lòng phòng. Anh dô đại Ất. Chân bất đi cứ chết chân bất xâm khánh đại dưỡng rùm bấn tục thả. À rương y bì ế sẽ kể nâng. Việc không biết phòng bạc bò là vậy xong bay tại bản thạch. Xong bây tay bằng tay. Anh đang dương thì dây khí ở chỗ bà. Anh lấy dương chân rầm lực làng bình. Tết tôn bà chối cho anh dây chọp tay chọp mọt thì môi hướng y bị ế ta hỏi. Dương khơi bộ ả đánh cái nạ vì phía tiền lai tiền buồn. Miên rồng chôn. Miên ả đánh miên ni. Né miền à ôn say tập bê các ba lấy cơm sóc say say nâng sắp tè ố kì đắc ca phôi và rong vì rương y bị ê nâng nhé ấy sao nào xong ai nó tha bị ba dương đi trời ta ao cả nát bạc xong cua chiết ru làm vinh xong ai ở rang si châu sóc đôi sập tập hiệp xong ai đọt lên cơm sập kha mui pi bay lạ nâng lạ cái thang chẳng á nè. Tôi mà vinh. Mà bị phụ ai nhưng vì lần ngông à nạ vì phía sơ phương tiền lại. Hả? À? Tôi ở rồng chôn đây đi. Khi mơ tơ vì sơ nè. Anh có ta thôn thiên à phụ à ràng xí chết tại dốt à, à thôn à rồng chôn đây và nè ai mà lan thơ chìa. Mẹ đực nôm cả ra anh. Ơi à. Hai tích tiết anh phía bà anh. Anh Long, bà con chân rùm chiếc mai dương để kháng bà chăng thẳng lại. Bọn tích tiết. Khi nhỏ miên phó tang môi bằng chạy tha, xong bay ta à ràng si. Có viết prom sắp bằng cốp ta sắp bà này. Khi nhỏ miên phó tang. Hãy chứ anh rừng chứ à Long. Ta lấy xong sắp. Xong sắp rừng nẹ vì phía sơ phương mà chùm nuột. Xong sắp đôi tỏ tới chạy tôn tận năng EBA. Nì. Lúc này dù rộng mặt trời hôn sát bàn phòng miễn đo bởi thiên xã phiếp xã chíp Campuchia lục rộng chún đàn nơi tay này dây tìm tì ở rộng thạp bà xâm ra xâm rùa xâm rộp xâm rùa chứ mùi năng ở rộng tà tùl dọc phiếp ảnh của lục bốn ở vầy ở vầy cục giáng lực lên tài vốt rư EBA mà phê phía rồi. Đại xã phiếp ở rộng xâm rạch chùa nút trò lọc một bình. คลายขนมพิธีใจสัญญาบัตรเอาในสัตว์ในสกอตแลนด์เชื่อไล่มวยในประเทศโลกคนแสนประกาศจิตไม่เทียดหารัฐบาลรบบอลโลกขมิ้นภายในกาดำไม่เตรียมเตี้ยเพียบอันกรุปุนอีบีเอได้สหพิบารบสำหรับชัวนุ่มหมกเวงลอยโลกอาอังทารัฐบาลรบบอลโลกมันควอลจมพัวการสำหรับเทโรนิตีหายก็เหมือนเตรียมเตี้ยมาวิ่งดูได้โดยสารแต่รัฐบาลบอลโลก
bàn trìm khuôn khăn cả bạch bóng mình mến trong tay mà phải phía rồi bà nọc tế. Bàn tay bàn trìm tục tùl được cả bạch bóng rồi hốt tất đó mà rồi phía rồi nọc. Lúc có bà miên tất đó lục rộng chân. Đã tay này dễ ông bị bánh hà ní. Đói lục hôn sáng thá chỉ cả trong ai rồi thay vì bà rồi bà lúc. Dốc ạ thấp bà tay dịp tất đó đôi cho mùi nồng khiếp ảnh cổ bốn mà phải phía rồi ní. Đói lục thay rộng chân mình bình chất. Lúc tế, ai chạy trên bị Campuchia tại mà đoàn tới các bạn đại. Sa phòng miễn đi, cả đó phía đại lục rộng chốn, tại lực láng, bị cái đầy bụi bảo đảm cho buộc cả xâm lạch chua và quản án ở cổ bốn, EBA mà khuyên phía rồi. Bị xe, lúc bán bắt đó bắt xâm phía cho mỗi năm vật chú Azizrei ca bị dụng mình. Đào xin là xong ở rõ thả vi bá rẻ xa nơi bảo quản án ở cổ bốn, EBA rồi bỏ ở rộng tầm bắt đầm nọ xa rái, đại rõ thả vi bá đã tránh chuối đào rộng chạy xa khí, nâng cảm có thầy mấy thầy mấy การลึกล้างอภิปัญหาประชมโดยสาขาบัตรบ้องประปอนอนุกรุปุ่น EBA นังสนาอรทาภิบาลสำรบสำรวจจมูกนังสาภิวรบน้ำใบเรียสาธนาอนุกรุปการปิคายกุมเพะลูกคนลึกได้ตีนี่คือเจียปอดเบียนนะได้สายเจงวัตสุสายสำเร็จรบบอดตีได้นะไอ้กรมท่าอันเจตยกเรื่องปัญหาอะไรเนี่ยเฟรนยูวิโยมาจากแต่ต้องหนังปัญหานี่องปกปลายจะบอกยืมทะเลาะบ้านเลิกก็สอบเรียนนั่งผมมกเรียนทับปีบ้านลูกก็บ้านเลิกได้ประดับพญาตาจีทำไมมาลองเตียนจำเชื่อท่าอ่อนลงนั่นโยบายไปช่างอย่างไรตรายรวมคณีกึศปิจารณาสำได้ระบอองปกปลายระบอยืมเตาอาจยกเตาเชียประยอดบ้านได้ตีแต่ต้องแต่นั่งปัญหา EBA มาเผยเพียรอยนี่บางปอนชมบาทบ้านจุ่มเย็บบางปอนห้อยถาเทียบปัดเออรบบานดาวกร้อยลูกในยุรัมไต้หุ่นไซน์มุ้ยจุ่มเฮียนเมียนบางปอนนาจำบานได้ออกเออรบได้เอาซานวัดตรำไงที่ดับปีคายปีคายกลมแพร่ถ้าเกิดนั่งสำไรดอกประมาณเพียรอยสลบไปดูยังเคยรับทำที่บ้านที่กำพร้อมเป็นบ้านบ้านกาคัดกระไดกำสักขาตั้งปีไงที่ดับแผงคายมักราแน่ไม่ใช่ดำใบไอ้เคยยังเคยการกัดคดีกับสักฮะฮะเติมบนมาจุ่มเฮียนเลยดำใบไอ้ดำใบจังดังมือถ้าตาเออรบเวียนกัดมาลอยพิลอยอ่ะแต่ยังมันมือเคยซาเราบอสมันยูรำแต่คนแสนลุกเลิกตั้งปีตะบงลุกเลิกตั้งปีตะบงแต่เลิกที่ประจาวลุกเลิกถ้าบ่าวเออรบเนื้อแต่เริ่มต่อตึงบ่าวเออรบนึกแต่จังเถอะบาปขมายอัดปัญหาชีวิตปุ๊บปะประชังนั่งซึนไซเตอร์เอ้ยเถอะไอ้ก่อยมีบางคนอาจารย์บานอัดอะไรนั่งยืมสักแต่บานลื้อต้องออกคนนี้บันตัวหม้อเออรบครูนไอบานสะระบองดักมาเพย์เพื่อรอยจอกพึ่งไงที่ดับปีดำไปแม่มือตึกจัดระบบลูกยูรำไต้หุ่นแสนก็ทำไปบองปอนอาเต้สมบัติยูลูกนั่นแหละท่าจังลูกท่ากลมท่าลอยเตียงอ้อส่งไปแต่มวยจำในนาตุ้ยก็สมัยลูกอัดอาชีสไลอ้อยอรบเลยให้กับมันอาชีสไลกำสคาเลยก็ถ้าอัดขวางบ่อรบกัดย่อมาเพย์เพียรอยในจำนาย EBA ดำเรื่อยขมายบางปนแมนกำสคาดังจอบกุกกำสคาดังจอบกุกลองเทียนให้เราทำไมนี่ไปเจ็บบ้างที่ทำเหม็นจะแปลงพลองเลียดไอ้จ้าไอ้ทะเลกระลิบเลยกุ๊ก
sọc mẹ miền clip á bà con chưa ấy cầm sạc ha ở chỗ là xa là bao sầm đất nhìn vô bà đòn đi thôn thôn này lúc anh nâng chọp khóc bà đòn tiết cầu bê đai tờ là cá chênh xa là cầm chia sạc thả bó thả lộ anh miền tục các bạn chết mẹ chân mình mến cục tờ bèng phong đài miền mà sinh tờ chết đôi cả bốn tiệt tì khi nhóm kích thẳng chẳng khó thở trong thằng này cốc cầm sạc hai ai lực bốn na miền bà sân ta chạy đi miền tu ta cọ miền internet miền mì ôn kịp chun cho ta ơi thế phong kỳ lo lên thế đó cốc ta bèn phong tay mà đòn đi trong hát đôi chứ chùm lại chất khiêm lưu sầm đoàn nhìn dũa con bảo miên thà. Mình mên trò bèn phong tia tê. Chẳng ta nạ. Mà tôi phải xó vì bộ bà đòi. Rư gọi tôi khách nạp xe vì bộ bà đòi. Cúc đôi nhà tôi rồi tê. Đế trẻ ngon. Phẹp. Hình xói đại đế cho môi nhà tôi đôi kia nắng. Mà bà tốt đại sai xâm nẹ mà ở nhà sạch. Ý anh ấy dưới tha lý chứ. Nó phải ăn chân để ọt. Em mọt ta sẽ vắn xin bờ bóp và hình xối à, cầm sạc khá. Đôi chân nọc. Trăng chẩm vật đi. Ông phục bài là bò dương bàn phát đám tới lúc cầm sạc khá mà đoan chỉ bị đoan hao hay thà. Sở đó bên đây là. Nẹ chắc bắt nơi Campuchia kịp bắt phân hệch mà chẩm hiêng, bắt phân hệch mà chẩm hiêng. Ôi lúc ấy nó ngay ai chụp tụ đi, tụ đục. Bàn ta một bơ chất đó. Mê ta chứ liệt tích. Chliết ông vô co. Khang xã cung ở rộng. Miên bê bà môi khai. Từ mục tiết. Lời này bây giờ thân nập hẻm khai thiết cho. Ở rộng. Trăm bạch trơ tài. Bà đó chung mở phây phía rơi vô mô cam của chìa vinh. À nâng cầm giật khai ấy nâng miên phật ốt khla. Nè. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Từ nào tới đó tôi thấy có thể phép thả ất bán chỗ không cục VIP được môn tiền tỷ. Phải giặt thông con cò, nâng còn là dây bản năng. Hai, lịch dây hướng đi. Bên nào ta sẽ văn dây ưu nâng tớ là đang xí ra sọc về án viện nhầm chụp đồ nọ. Hát ấy văn dương dây nhìn chọc. Bị bố thà. Cô đau nè vô bài. Giúp ta sát nè vô bài rồi bỏ đang xí. Kê trơ ca ơi. Câm sọc khá chọc cúc. Canh tài vô canh tài lọ. Bị bố câm sọc khá cư chìa. Bằng lá khăn ông cọp nê chở rồi bỏ hà đang xí. Hết ấy bạn chỉ dương hiên à hàng chẳng. À lấy xác bọn bọn kịch lộ mơ tới. Bảo sân chỉ cầm sạc hà. Miên sở rây phiếp. Nìa thay nà mùi. Hỏi ai miên sức bằng cách cả nạc bạc đất nôm là vô bài. Sọp chắc bạp. Số thật cầm sạc hà. Sọc chất tới giá ca cho mỗi xong đằng si đại tê. Dương mơ khơi nở lửa cốt tham mình ai lời. Hát ấy bạn chỉ tha mình ai. Bị bố bê na đại cầm sọc khả. Thưa là vô bài áo bà ràng xì. Cứ cầm sọc khả nâng rồ liê. Sa chỉ thầm mày. Hơi chấp bắt màn tròn hay dạy dạy. Ất bàn lời. Ok Ất lại nâng. Bà ok xong mình ạ mùi. Màn này thật bác bốn dù lòng bị chấp bắt sọc thầm mày. Đôi chân nọ. Chân năng bài rồi bà ràng xì. Đại đạo bao kì. Dốc lùi chẳng châm cà phê, nơi ai bỏ ra tê. Viên nàng tớ cắp, bòi xa cầm sọc khá. Miên sở rây phía bình linh. Bên nó cầm sọc khá, có đá chăng tớ rô lùi, có chăng tớ khô sá, có chăng tớ bà chùm nơi Washington có bán, nơi cả California có bán, có chăng tớ nà có bán. Có chăng hót tớ phải ăn, tớ phải mô lùi tớ phải ăn có bán. Bên nó ngả ràng xì viên bình bắt. Mên đại tê. Rèn xì miên cà lâu ấy thử ta sẽ bao kê dưa lôi bàn chai thiệt.
viêm ọt anh đang dương này dễ ở nhây sắp bạn đi dây ni mẹ ban đây tài dương trăng vòng bay vòng ba thế tài hữu đứng vì thường chẳng mẹ nọ kết tử kết khuôn ai tư bộ ở đây đang si chẳng lại chôm dây nó khó thở bằng bọn kết mưa bê đại cân sọc kha chọp cốc căn tài du à đang si căn tài ọ vậy à anh nó ọ chẳng ngó bó nó bê lư sân bay nhìn vô tha hãy chọp cốc nè ô vì bò bà đòi nè vì bò bà đòi ok à. Xây và ạc miền hát ấy chăm phlet ai cái phép đôi chẩn vấn đi để ọt xâm lược ẩm bánh bánh này cứ viết chỉ tất tập phép này vô bài để dương mơ khơn chẳng ọt này còn đã tha vì ăn miên là ná vì ăn miên là ná hiên dễ đối ta sở văn tại ta sở văn mình khai sọt lời bà nhóm mình khai nhóm mình khai nâng lược sọt lời hướng là vô bay sọc máy cứ viết tập bằng năng ai bà anh lời đi ông phục vai là bà dương vì vô bà đòi xong mà plet mánh biệt tạch xe vá ô mà vậy nha bà học quần bài chất bà à lấy dân trắng sống phá đô rương nó à lấy chụp đi dây bì rương sẽ được cách chụp đi dây bì rương qua nhà phá lập giói ở rồi bỏ chân rồi bỏ ám rích rồi bỏ à diên ấy à lấy dân đi dây ẩm bí virus corona bắt chụp bán đi bình mà đó bắt cho bọn đi xong xua bọn ôn thà ta chùm ngư ở vây đại bất bạc con xong rắp xong cung khám ai bắt cho bọn xa lòi chấm xong khâm tha bọn ôn bạc con chia nâng xa lòi thà cư chia chùm ngư phay khai khiêm có mình chờ tha hết đôi mặt đích ban chia và chia bỏ rạc mai dương bài chia cắt chùm ngư phải khai a chùm ngư phải khai đi vì miên hạt phát đôi tỏ tử ti mùi phía tràn cứ đòi xa tại thôn thiên mà nục đại thlop chlong cắt sang kìm thlop chlong cắt bỏ tê tu rập phật ác liền slap off tràn hào anh nói sao mình tràn tì thôn thiên mà lúc mai bắt chụp bọn bố pinh thật đôi tùm bèn xa non rồi xây giúp vô chân chỉ tràn bàn ngớp lần chụp nụ ái mà lúc chắc chụp nguồn môn để bán slap phật tử chẳng à mà lúc mai xa mày đi cắt chụp ngư mùi cứ chụp ngư sủa lpê chung ngư sruol pê chung ngư sóc sập bài pê tớp thơ ai mà đục mẹ khmênh cả ca phải khlai khluôn anh mình ban rú sruol khlai khluôn anh mình ban xí chăng đê sở nọc tại xâm rạp chá chá thôn ta sở văn này nâng bọn bọn chân rùm chết mà chấm nô tiết đại cầm phung tại tia sản á nâng sạp ăn bộ phái dương át mê prư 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 ạ vậy sao
hết ấy. Trâm sọc khám ai, miên khám ai mà nét cút, đại chó lo về rít cô rồi nà, miên hướng ấy thử phổi. Hả? À tê. Bộ dương ách bùi sao? Bộ dương ách bà rộp sao? Dương kết tha viên chỉ rương xa mạnh bị hỏi. Trong chùm riêng bằng ôn chân rùm chiếc ở bán chùm riêng tha. Bắt cho bọn đi. Sau khi mai dương miên vô tầm miên mà nụ đại tốt với rít cô rà ná miên tại bầy nhạc tê. Tí mùi cứ chân chiếc chân nơi cổ phong sòng. Tí pi cứ chân chiếc khám ai nơi xìm riêng. Ai tí bay cứ chân chiếc ăn lì. Đại tớp tại rô khơi nơi cổ phong chạm chân miên bầy. Hỏi bầy nông cứ miền khám ai dương ta mà nẹt thì. À, hai à mà nẹt nâng ta thiết. Dương ban tam tam. Sốc cập hiếp là ba à mà nẹt nóng ở nơi xuyên miệp nóng. Họ ngay nóng về nơi chiếm cả rào kê cớt. Vì nơi ai rộm cớt. Vì nơi ai phất xì bàn mà êm. Sa bà đau ai ạc ô nâng chênh tập. Ta chiếm cả rào kê bà mà mình ta phriết tiết tếp nó. Vì bố, vì sốc cập hiếp về nơi rừng bọp á. Vì chắc lắm. Bác phong, vô lẽ chăm dây chẳng. Bà, rương viên chẳng. Ta à chẳng ngư phải khách nâng bị khách màu bì na, vì rương ấy. Tí môi hầm lực mạnh mạnh, xâm bố thôn thiên mà đúc mình khám mình. Vì cả làng về ớt toán, xâm máy thì dương làm bạc. Tí pi, vía có xong bố nẹ bầm bốn sang cùng đài, cứ bố ả chắc kè bà chẳng. Phía chẳng. Phía chẳng. Stơ group account Facebook. Stơ group page. Stơ group website đài này dùng bà chẳng. Vía tay bà đất rương pay khlạch. Vía tay bà đất rương pay khlạch. Rương mình miên sao? Vì tao chỉ miệt. Sở văn xa. Có về thá. Cô rả nà. Thá cô rả nà. Khoa chiếc sko. Có về thá cô rả nà. Thế nà. Xông bay tại bê thamay thamay đi. Nâu bà liên dân hoa còn kì. Nâu bà liên dân hoa còn kì. Có miên nẹ bằng play. Nơi miên nẹ bằng play cả bật. Cả bị bảo mạng ngay bốn đó nè. Bị bảo ngay bốn đó nè. Vì gió tu được sắp là bảo viết tới thọt video. Vì chẳng anh thọt video. Hai viết bằng chỗ xâm lệnh tha bê ni. Kì rô khơn. Kì bán rô khơn chân chiếc chân bì nẹ. Tớp tại chốc bị lơ dân hoa. Nơi còn kính. À lớn ý. Đặt rực dân tranh bạc hỏi. Ok. Tam bất video lúc cứ video bất mềm. Có bằng thầy cá bằng chỗ xâm lên. Tớp viết chỉ rương bằng bất. Ây. Ban chỉ dương dành chân. Bị bố cá bất. Chân chiếc chân thằng bi nẹ. Rư có bay nhẹ nó, mà anh bay phong. Rư thật bay nhẹ nó. Quát khá đau khá luôn, khóc bị thò mà đà. Cứ phát đá sai thò mà đà. Bà bốn đang sạp hỏi thà. Virus corona. Nét chung ngư corona. Chia bạc thòm. Cứ làm cầm đau khá luôn. Chẳng chôn chết chân năng. Bất mến tại vì làm cầm đáy khuôn bền. Chẳng nơi khăn nông bổ liên. Kế bán à bà đáp skin. Để cầu xuống sau khá bị bá là bỏ dương bàn dốc tới bẩm bẹ. Nơi bổ liên chân hoa còn kê nâng vì sẽ chạy chạy. Thá chân chết chân bị bệ nẹ nâng làm cầm đáy khuôn hào. Bế đại vì làm cầm đáy khuôn khó bị thò mà đà. Sa mắt tạc cách. Kế cọ bán bằng chung quất ở chỗ lán.
lan pet ta mong đó là kê bà chun tới lan pet tam cặp bất kể vô về tới sầm rạc mà cả lại anh tới hỏi kì dốt sầm nạ rồi bó chun chết chân thằng pi bay nạ nắng á bằng chun mà pastor phim tớp bà man mau khỏi máu tớp kê bà ca tha chun chết chân nắng ắt miên chùm ngư cô rà nà tì còn tại bà sai thò mặt đà a thôn chân chân à lấy khi miên video xong bọn ốt tê sả ná video này đôi tỏ từ mau một mùa nó phải mùa tí dân họ ban cho mà đo khai về nụ hay vô khơi nhận miên tục mê rô cô rà nà tì nhẹ lại bông chôn lang lang tê tì nhẹ bà bao khơi nhé, chấm play bà bao mượn làm tiền. Mau một mùa nó phải mùa được tí, dân họ ban cho mà đo khai về nụ hay đồ khơi nhận liên tục mười lâu còn là pin nhẹ, lại còn chôn lang lang về pin nhẹ. Ok. Dương biên ca sọc sải đại nét đại căn tu được sắp thọt đi ban bằng chỗ sầm lên lươn bị rồi hát bị khăn nông chết tà nà ấy ở lúc vô lại chúc á ní bà tam mưa tới khi ông có bản đăng thả ta nét nữ bà liên dân hoa nụ rư môi co trở vai khách bà xây hà nụ mình đăng chỉ ai cho rốt mà chắc anh đã căn tu sắp đó như mình đang gặp ta về rồi ban rừng bàn rồi mốc anh đã thọt đang khơi rừng khơi như mình đang nghe tay bờ rồi khơi còn lò bạch đã tu đã bay qua tê nó rằng họ như chừng còn là phải thá bổn ánh san đi than rồi hát bị hỏi phơ ơi sầm cung có mấy chú rút sầm bọn bếp này hỏi từ phơ ơi bố ở đây phải chăng được cầu sọc về sai thả rí rắp tha phì bà Campuchia miền chết tà nà lẹ băng nhạc chùm ngư với rít corona mình tha khám ai mình thả chân vì tha khám ai đủ sạp riêng rõ thang ai mùi thang ai bốn đọc nẹ phải em ta đọc nẹ mà phơi nẹ nó tại rí rắp tha phì bà Campuchia miền chết tà nà bật bằng à lấy dương sông tăng xùm nô có thả bảo sân chỉ rí rắp tha phì bà Campuchia lục miễn chết tà ná bất bằng bền hết đôi mặt đạch ban chỉ bị đi dương cục kia bàn đăng thả miễn chân mà nét miễn khám ai nó xin mà riêng mà nét nâng miễn ông lê mà nét nới cái bông chan dương đăng đời xa này nà phê áp sao ơi anh đang khảy rớt này cái này là tha bị ba chỉ nét bà ca mên đại tì thảm mệt chắn này bảo sân chia ra tha bị bà miên chết tà na bất bằng chăm bách từ prap à bây đã nâng thấy bật lại ở sâu mà nước tài mà đoan thử sâu nẹt tài mà đoan thử mẹ này khơi nhỉ dương từ ọc nia kết khơi thả riêng ra tha bị bà mình miên chết tà na bất bằng ở vậy sao lời hết ấy ban chỉ mình bật bằng cá bật bằng phơ ỏi và tê dương đi nâng cao trở lại chọn cá bật bằng vật tầm miền virus corona để cho long từ lứa chân chuyệt không mày vì ắt miền phao chậm đây nhà bay sao miền tại phao khác miền đại thế vì nâng phơ ỏi và chia chân vì nâng thưa ai chân đại chlong với rít cô rà nà nô ai miên lắc tập hiếp bê và lìa đau chùm lòng pi mà nét tơ mà nét pi mà nét tơ mà nét ban cổ bê và lìa chẳng ai chùm ngư nô vì nâng rít bóng lên tạo nẹ nà chứ nẹ rông bà nhà này cứ bật tích chết dương mên đại thị đôi chân này dương bay chỉ khơi thả
riêng rất tha bị bà Campuchia. Lục miên tại ông biểu niêu ai bà chia bố rác. Cụp rụp. Nóng cả rồi này. Bà sân chết đăng thả. Cầm nhiệt rư cầm cửa xa rồi bà khuôn. Bà đây bà bôn con cháu. Rư có khuôn ai bà tôn. Bà kết thả khuôn dương. Miên. Bà nhà hát sọc cổ phiệp. Hai việc chênh à ca rạ rộ. Bà hát bà hài. Từ nâng à chùm ngư về rít cô rà nà nâng. Từ tại nôm khá nia rút ra. Khoa từ lê. Mùi mùi pram. Rư bà mân đồ chân học tê. Từ rút ra. Rút từ rộng môn tí bệt. Khai dạng tôi bằng Phật. Trong chùm hiếp bằng bà ôn thà. Xông. Mê tạ. Công rất tờ rô clinic ai cả chân ở xa. Clinic ai cả chân không miên xa mát tập hiếp. Vì phía rô virus corona tì. Dù lạc. Đàm bay cầm ai bóng bồn. Khát bê về lìa. Xôm rút rè bà tam khát. Trâu tè rút mô một tí bệt khát. Xôm cầm đây thầm sọc. Rút ai đó khát. Bà nơi Phnom Penh trâu tại rốt tờ rô bê rô xí rư ca là mẹ. Bê rục xong ấy chân tờ bê rạch thông thống. Mà rư bà mình chân tiếp bảo lệnh cho pastor tại mà đòn. Anh ấy sẽ mẹp nét tì cơm Phnom Penh. Anh ấy ngại. Ní chia sẵn nhà ấy. Ní hai chia sẵn nhà chết tờ nà. Đại riêng là thay vì bà lúc ác miên cầm nứt ở nà tờ lạ liêm tì. Hà nâng sống bằng phổ trịp. Có bật tài. Dương nâng miên rương khá tiết. Ông bánh bánh dương thì dây ông bí ca, ông bí ông níu rồi bó. Cả xuống sau khá bị bà. Ai bằng phổ dương đại ca ca sẵn sàng. Hỏi. Trâu tay rồi hát rồi huồn. Rất thật bệnh. Muốn đi. Cảm ca nghe rồi bảo ông phục lại dường. Bạn bằng chung video. Rồi bỏ stream mình nè. Đại quát á áng thả vào đây rồi bảo quát. Chỉ chung chết bỏ ra tê. Học tờ liên. Nơi bảo tê thầy. Hơi thả lọc bảo vĩnh quát xong say thả vào đây rồi bảo quát miến. Túc. Vì rít corona. Đó từ chân. Cót có đất đáy. Đây cót đang từ bếp. Và vì từ bếp ai cái chân. Có bếp ai cái chân kìa rung mà to. Bếp sốc kìa rung mà to. Từ bếp khát bắt đầm bòn. Có phần tay tôi mà vinh. Cật bài chìa. Tôi tuôn bài. Vì nợ tì hỏi. Thay em tên bằng chân nơi a cấp và kê rình giá. Bếp kể hai tháng trong rửa ảnh. Mình trong rửa ảnh nâng khai cho rửa ảnh. Bếp khuôn. Xong rồi chia sẻ bằng phố môn này bằng tách nâng cứ xây vai internet ở bọc nhóm biệt thật sao. Cầm hôn open net dắt thử bằng nông. Xong rồi chia sẻ. Ở bánh bánh đi dương bán rùm lấp đó trăng chùm nốt. Mình tìm bếp. Khai bắt nằm bò. Chẳng. Khang mình tìm bẹt. Né. Khang mình tìm bẹt. Khai bắt nằm bò. Ai nằm tăng xùm nua mốc. Ông phục ra dương thà mớ. Lục ông phục ra. Tà lục miến. Phó tăng đại trì. Khi ông miền. Khi ông miền. Đói xa. Lúc xây mà nẹ nút. Quát bán. Tranh chỉ video lại. Tại khi nóng lúc có bạn bạn chạy thả gọt cho bộ ấy tê hay gọt nơi phùm khôm ná gọt này. Bảo ớt lục bệt kháng khát bạc nằm bóng rư môi cỏ môn trầy nây gọ xuông sọc khá phỉ bào. Chẳng xoá xoá như rô cả bật. Thả tao xầm đây xầm đây bắt tích tiền rô bó mà lúc xoay mà nhẹ đi. Bất rư môi cỏ mình bất dạng nà. Xong bằng chương tờ rô quát trụ đại thờ.
ông phục bạch bàn trâm tế chun phép chế bó ra miên chẳng tì à lấy xong sắp quát đôi tỏ tàu nè tử lý đại quát bàn tàu lên bà tế thái nè cao bị ngay cho bà phầy quát ơ tàu lên nó có bì bì đạp quát khu phụ kê tiệt quát chi chương dụt hò hò hà bì bì bà đồng bình ờ đòi bằng co chị bằng co đòi co năng bà đào em có bình tái bê đã có lọc màu vinh từ ngày tỉnh bầy thằng ngày đã có lọc màu vinh nắng cứ gọi dục lưu này gọi chữ gọi chữ bà đà sai kìa bà sai thông nắng có bình tái gọi chữ từ lọc màu vinh chữ nắng à, cả đã quát hiếp sống báo có xe lệ hay điện họp hay bọn dậy mới quạt tháng ơi à lời cũng tôi chung ngư chứ nha dương tập đoàn sức khỏe đang tay quạt tháng toàn ấy rộng trăm ở bờ thu xa vụ ấy đặt sái vì bình ngày chi ấy tại thị trang còn có đặt sái vì bình ngày thu xa bài mền tập bê xa ai lãng còn ở cả rõt ọt sửu tiện thị buôn ọt sửu ọt sửu bóng thai dương chạy và tục thiệt kênh nhưng mình quát chạy và tập thể kênh là hốt đo ngay tí mà sợ mình nắng ngay tí bầm buồn ngay tí bầm buồn nhưng ban giám đại chật đã tuyệt quả tháng tập bê tơ bộ ẹ thu ẩn thu sợ bao giờ có nơi tài có hay nơi tài nguyên sơ lệ nồng bông co hay mơ tới đoạn sử dụng đôi thà dương thọm nồng mũi thiện đăng Việt Nam chia một quạt chư mồm mõm chặt chi cái này ắt chi nơi ta bẩn to chớn sầm lại chết tập vệ đại kỵ chôn vệ đại kỵ chôn còn lại nòng thá tầm cả tầm nạc ca môn đồ bộ này vì đúng nắng ai mượn đằng mềm ai xong say hao sấp phì rồi nên quạt và quạt đến nát quạt đằng bạc đài quạt hiên thua tê là bộ chi mà dương tế quạt ở dương rồi nhớ dương tư một tí vệ bằng ai bật tập bọc cứ tư và hai chân mong bay cả là chân bẹ cái chỗ nên chân tôi mong bay cả là đây trẻ tập về tập đo về bằng ái dương một tập cái thai dương xôm phơi té rộp mày rú mày mày rú virus corona virus covid đậm bùa nè coi chăm về nâng cao tập miên nhẹ nào máu ấy sưng ngập buổi về ngày sưng ngập chăm hai ba mươi tí miên nào máu hay dương bong rai rập biển ta đã có để quạt chứ nắng để quạt lọ màu với nắng quạt chích bay gần họ liền tới tập pi mà bay ra xa tại thay tôi tới cái đôi trường hoa hà quạt quạt chích bay trên pi quạt pi mà đọc phụ kiện chi vì chuyện hoa phụ kiện nắng mà đọc bằng cọ chỉ bằng cọ mà đọc bằng bình hay quạt tập trôm mà ca đã quạt vừa tập trôm tai dương tai không không chích bọn ấy cho quạt mình chỉ ngư nắng ấy dương tay cho bà ca tập môn nát rồi ấy nhịp cùng tung chẳng mà nẹm nẹm có tới miền ca bị tập môn này hay ta mới có máu có ăn trên bị tia hay có không luôn có không một tục phụ ấy cho người tha dân sắc xa máu nẹ chùm ngư nên bờ sân chứ ạ miền phụ ấy bọn đang hay có đang làm miền ạp này à ca đã bị xử lý anh khỉa có không luôn một tục mới ạ tật hãy bọn lại trên chơi dự bài tự ai tưởng ạ ở hiện chụp nẹt hàng cái ở hiện đào từ nào từng ở hiện chụp nẹt trong cửa xa tề bây giờ miếng tục men bị ạt chòng đường cột có bàn tay đơn thang pe tham ai tham bảy ạ pe đã pe trượt bây giờ chụp mũi cái rồi mũi có xuống giữa ca bị ba và ca cái đài bởi miền pa nhà há xong anh chơi tới mình tìm pe đại kê miệng có cơ quan thôi tê ai quát tới xua bong bong giấy bạc này ở nhà tôi học lên Facebook đăng là bởi chui chạy chạy bẩn tò thá kê bậc ca hay năng cứ xuống xuất khẩu bị ba như bậc ca hay năng thường vượt lại thưa vị miền này tôi thân nhiều hay bọn đang thắc kê miệng bọc co miền áo tiền vì phụ ấy quạt xua trên má quạt thà mơ tới đây hãy đừng muốn hay xua thậm dương bạo đầm nào âm tụng hay là tháng hay bị phay hay cũng phay ấy rồi ở đây hay mình mau tí tầm bàn và tay chân tụng mê rục tụng nâng tê chân vì mình chlong tê còn dưới chân á vì mình ai chlong tê
quạt đặt sai thằng mặt đa đằng ai tới bong sôm thắng nhâm sôm thắng được group pe nhâm trong sôm thua tè chia mấy nâng cẩm hạ thì bố ấy nhỏ cho bác nông chất để sao nhâm mình tụm muốn phong hay dân nợ bài của tục nia để sao tục chất này lữ đại tê bằng bồn nơi miếng có bà to đi pe đã pe trọt dân chụ mũi cái rồi mũi có xuống giữa ca bị bát và các đài cái bởi miền phai nhà há xong ở chơi anh tới mình tìm pẹt đại kê mẹ bà có cơ quan thuật tế ai quát tớ xua bong bong giấy bạc nè ai nè tỏa khuyên đông bê bốc đằng là bởi chui chạy chạy bằng tỏ thá kê bạc cá hay năng ở cứ xuống giữa ca bị bát như bạc cá hay nó thường vượt để thơ vì ở miền này tôi khăn nè hãy bỏ đến thật kê mẹ ổ bà co mình ở tên vì phụ ấy có xua trên má có thà mơ tới bà đây hãy đừng muốn hay xua thật dương bà đầm nào ổn tụng hay có thắng hãy bị phay hay cũng phay ấy phụ ấy bà đây hãy mình mau phí đầm bàn bà tay chân tục mê rục phụ tục nâng tê nhưng chân vì mình chlong tê còn dây chân á vì mình ai chlong tê quả là sai thông bà đa đang ai tới bong sông thắng nhâm sông thắng được group pe nhâm trong sông thua tè chia mấy nâng cẩm hạ thì phụ ấy nhỏ cho bác nông chất để sao nhâm mình thường muốn phong hay dân nợ bài của tục nia để sao tục chất này hay tới pe nâng mình tiên bắt tầm bóng đại kê đại bó hóa máu sự tập pe ai dần tham để tham để tha ở cà bia virus corona ấy nè nghe, tại tới thiệt bọn miền tây, pet class, nè chấm ngừ, nọ, vì muốn từ bóng có thay bọn chấm ngừ gọi pay à, vui mọi chất đó bóng tham bến này, o có tháo chân thủn tịnh, rồi pet mũi chết pet mũi thật, quạ toàn tiệm một co pet anh nghe, hay quạ toàn được lấy bóng cá chấm ngừ nè mẹ áp thong, hay quạ pay trộm mồn, hay quạ hiền mọi chất, ở hiền thì đặt hãy đánh như tiết thả đệch nhận thả chức ban mà tất tài còn đánh thả tiết đệch mơ mà tất tiết tử ở dương tạm đoàn của em mà tất tiết hãy hình chăng xua dương tất bê thực ấy xua dương tất bê thẳng bày ấy hãy cứ xuống cho khai ba nó thay ba như sai cái đáy nè khai lực tất chất ai nè đại thả ở quạt miền là ca đã bạch nâng tất bê thấy cái đáy thập bê